Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagaland Express, moi Naomi Kikon. Union Public Service Commission laga Civil Services Exam 2022 laga result to ulaishe. Kute 933 candidates khan clear hoishe. Kuntu te charta candidates to Nagaland pra ase. Etu result to aji commission khan pra declare kurishe alag positions khan te. Kute Indian Administrative Service, Indian Foreign Service, Indian Police Service aro Central Services Group A aro B khan te. Result laga top 10 te choita to maiki khan ase aro top 1 to Ishita Kishore pra top kurishe. Second rank to Karima Lohia aro third rank to Uma Hariti N khan pra clear kurishe. Nagaland laga candidate khan to Yimkum I Ozukum rank 203, Vevotolo Kezo rank 387, Imkong Nukla Ao rank 723 aro W Aotula Ozukum to rank 874 khan te clear hoi kena ase. Western Angami Students Union pra government ke appeal kurishe Kohima Science College Autonomous Jotsoma pra New Model College Mon te attachment teachers transfer kuri dia laga tu reconsider kuri dibole. Union pra teachers transfer kuri dia laga concern janai kena koishe ki government pra academic sal middle te teachers laga transfer order tu replacement eku na di kena ulai dia tu students khan ke tai khan laga academic progress aro institution bi bishi dikdari dibole janaishe. Reserve Bank of India pra poisa 2000 note exchange kuribole standard operating procedure di kena India te aji pra sob bank te 2000 note tu exchange aro deposit kura tu shuru hoishe. Bank te kinika jai ase, ahibi ground report sabo reporter Adona logote. Nagaland te kun dun ase janibole mon hoile aji pra bank te bohi kena saise koile apni khan janibole chances ase. Kile mane 2000 notes tu itya India te withdraw kuribo koise, itu nimite 4 mohina di kena ase moikhan itu 2000 note tu exchange kuribole. Aji pra shuru kuri kena any bank te moikhan 2000 notes tu exchange kuribo paribo koise September 30 tak, mane 4 mohina itya Reserve Bank of India pra 4 mohina itu time di kena ase. Kun kun moikhan laga hat te ase 2000 note tu any bank te ahi kena exchange kuribo paribo aro deposit tu eku limit nai koise. Ek bar te moikhan 2000 note tu ek bar te exchange kuribo la tu 20,000 ek bar te itu moikhan exchange kuribo paribo koise aro anytime exchange kurina aro queue te ahi kena apni aro itu exchange kuribo paribo. Itya September 30 tak Reserve Bank of India tu di kena ase. To moikhan jana nisna itu 2018-19 te itu 2000 notes tu aro tahan print out nakura hoise. Itya 2000 notes tu any bank te ahina apni exchange kuribo paribo, eku ID proof bi apni nalage aro itu deposit karne tu hoi, nijor nijor laga branch te jaina itu deposit tu kuribo paribo. RBI tu koi ase time 4 mohina dina ase, to eku panic kuribole kami nai. Moikhan ghor te nohoile bi moikhan logote hat te 2000 note ase koile any bank te jaina apni khan itu kuribo paribo. Hornbill TV hoile bi yate main branch, Dimapur main branch SBI bank te ahina kinika public khan hoile bi ahi kena kinika exchange kuri ase itu jankari kurise. Kintu aji first din hua nimite itya public khan hoile bi exchange kuribole iman tu aha nai koise. Hoile bi ahibole din te enika time tu 4 mohina din ase, to aste aste public khan hoile bi itu ahina exchange kuribo laga nohoile bi deposit kuribo laga itu ahibole chances ase koi ase. To aji karne to first din ase, manu tu iman nai. Aro moikhan jana nisna poila itu 2016 te itu achanak demonetization itu kuri dia piche te 500 aro 1000 notes tu bishi bhag manu exchange bi kurise, kintu bishi bhag manu tu itu time par hoina chulabole napara laga bi ase. To itu time itya itu sal 2023 te to 4 months dina ase. Kun kun hoile bi busti te, specially busti bura buri khan nimite ekta itu yat thakibole kile mane bishi bhag tu poisa moikhan itu lokai na bi thake. To time dia time te moikhan itu thik 4 mohina mojote moikhan loina itu exchange kurile bishi bhal hobo. Aji pra shuru kurina apni khan sob manu hoile bi exchange kuribo paribo. Bhal khobor tu 4 mohina dina ase, to ekta RBI pra bi koi ase, itu 4 mohina mojote September 30 tak tu itu 2000 notes tu chulabo paribo koise. Mane market te hoile bi ki ki saman khan kinile bi moikhan 2000 note tu September 30 tak chulabo paribo. Aro September 30 piche te ki la guidelines dibo, itu tu time aha time te moikhan itu tu update aro kuribo. Kintu Etia exchange kuribole time dia mojote tu eku legally moikhan etu 2000 note tu chulabo paribo. Moikhan jana nisna hoi, bishi bhag tu circulation print out nakura nimite moi bi last year para tu 2000 notes tu nadikha hoise. Hoile bi market te tu etia tak bi jai ase. To time dia hisab te, time 4 months dia hisab te sob manu bi jani thaki kena nijor nijor la bank te exchange nohoile bi deposit kuri kena September 30 tak mojote kuri na loi jaise koile bishi bhal hobo. Eneka kobo aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Union Home Minister Amit Shah para Monday te koise ki center tu parliament te bill anibole plan kuri ase, birth aro death laga data tu electoral rolls logo jorabole. Registrar General and Census Commissioner of India laga office te Jagananna Bhawan inaugurate kura homoi Shah para koise ki census tu development agenda form kuribole paria laga process ase, aro birth aro death certificate data tu preserve kuribole parile development laga kam tu bhal para plan kuribole paribo koise. मृत्यु पंजीकरण के लिए बनाए गए web portal का भी उद्घाटन हुआ है। जन्म और मृत्यु के पंजीकरण का महत्व किसी भी देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। नागरिकता के डेटे को अपग्रेड करने के लिए, मतदाता सूची अपग्रेड करने के लिए और लाभार्थियों का आकलन कराने के लिए ये जन्म और मृत्यु का डेटा अगर विशिष्ट पद्धति से संग्रहित होता है, तो जनगणना और जनगणना के बीच का, सेंसस के बीच का जो कालखंड होता है, उसमें भी आप माइक्रो प्लानिंग विकास का कर सकते हो। और कई सारी मीटिंगों में इस पर चर्चा कर कर हम एक नया बिल भी लेकर आ रहे हैं और उसमें ये सारी चीज़ों को हमने समाहित किया है। मुझे बहुत आनंद है कि आज जन्म और मृत्यु पंजीकरण का वेब पोर्टल की शुरुआत हुई है। Advisor to IT and Communication, Economics and Statistics and Evaluation, H Senthonriu Sangtam tu tai laga first official visit kurishe New Delhi te May 16 din recently concluded State Assembly elections tu jitia piche te. Sangtam tu Delhi te Union Minister of State for Entrepreneurship, Skill Development, Electronics and Technology, Rajeev Chandrasekhar, aro Minister of State for Minority Affairs, John Barla ke log kurishe. Kunke Engineer Sabu Yashu, Additional, aro Pintu M Ghosh, State Spokesperson for BJP Nagaland khan pra accompanied kurishe tai laga etu visit te. Sangtam pra statement te koishe ki tai state laga alag alag sectors khan ke center laga schemes khan tu pra IT sector te development anibole karne hope kuri ase koi kena kuntu te tai positive ase ki technology pra urban aro rural regions te thakia manu khan impact anibo aro hope kuri ki etu technological khan pra state te sustainability achieve kurle koi kena. Tseminyu te Monday din one day mega event Yuva Utsav organize hoise, kute special guest tu MLA Chwenga Seb ahi paise. Event te Nehru Yuva Kendra Sangathan, se under the Ministry of Youth Affairs aro Sports GOI khan pra organize kuria laga ase. District Administration Tseminyu aro GHS Tseminyu logot collaborate kurina. Seb koise ki Yuva Utsav celebration tu youths khan laga energy, enthusiasm aro potential khan celebrate kuria laga ase. Aro etu pra young manu khan ke tai khan laga talents aro skills khan laga provide kuribo karne ekta platform diye koise. Seb koise ki district level laga winner tu state level Yuva Utsav te part lobo koina kuntu 2-day program hobo aro etu tu August to September 2023 te schedule hoina state capital te lobole ase. State level laga winner tu national level Yuva Utsav kuntu October moina laga third aro fourth week te lobole ase. Delhi te etu te part lobo koise. Various community development programs and to contribute to the development of the communities. This Yuva Utsav is launched by the Minister of Youth Affairs and Sports, Mr. Anurag Singh Thakur ji, on 4th of March 2023. This festival is a year-long festival, as we all know, and initially it will be conducted in 150 districts. I would like to take this opportunity to congratulate the NYKS Tseminyu, for being able to make it to conduct this program here in our district. Out of more than 766 districts all over India, this is the pan India event, and 150 is only a few out of 766 districts in India. But we are fortunate enough to have this event conducted in our district. So we should be very thankful, and I would like to congratulate the organizers, and also I appreciate the arrangements and also the trouble taken in order to come up with an event like this for the benefit of the youth of this district region. In order to commemorate with the Azadi Ka Amrit Mahotsav, that is the celebration of 75 years of Indian independence, our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji had launched five goals, that we call it Panch Pran, which is nothing but the goal of developing India. And also, the first, I mean, the aim of Panch Pran is mainly to remove any traces of colonial mindset. And also, to take pride in our roots, to promote unity, and to promote a sense of duty among the citizens. May 9 te 15-year-old Sangmai Dola, Kevijao Colony pra harishe koi kena, tai laga ama pra Hornbill TV ke janai dishe, etu nishina. May 19 te Sangmai Dola ke Bihar te paishe koi kena, tai laga ama pra aro janai dishe. Ahibi details sabo reporter ke Christiano Keolo de. 9 te 15-year-old Sangmai Dola etu Kevijao Colony thai khebra tai ke harishe. Aru May 9 te hari kena tai la ama hoile bi bishi ina mon dukh hoi kena ahine Hornbill TV ke approach kuri kena tai kina harishe etu khan koi kena manu paile toh janai dibi koi kena jankari khan bi Hornbill TV te koishe. Aru etu ina janai dia nishina May 19 te bishi khushi khobor ekta te tai la etu Sangmai Dola ke paishe koishe. Aru pa toh kote ra paishe? Bihar te paishe. Aru etu aru ekta kotha, bishi bhal kotha ekta hoile toh ki ase koile, tare Bihar te thakia manu khan toh yate Nagaland te ahi thaka kunba manu ra yate video, Hornbill TV la video toh sa homoi etu Sangmai Dola laga ama video te etu kotha kura la dikhi paine tahan tate ra etu 15-year-old Sangmai Dola ke paishe koi kena call kurine tai la ama ke dia piche te hi tai la ama jai kena Bihar ra tai la bacha ke etu loishe koishe. Aru tai pra, tai la ama pra hoile bi etu Hornbill TV ke aru etu Women Police Station khan ke specially thanks dia la bi ase. Etu nimite mohan etu la upor te kotha kuri sabo hoile na. Acha, apni la bacha toh thik kineka paishe? Mohan haria la toh poila apni news te Hornbill TV ke koi dish na, hoile bi pa la toh ekbar khisa olop koi dibo. Etu bacha tu moi bisari thakise, etu Dillai bazar khan sob jaga te bisari thakisile bacha ke. To bisara tu achanak phone ekta ahise to. Phone aha tu etu apni khan la channel pora, etu ami pora kiba disile na. Etu tate pora phone ahise. Aha piche te ami sam te 9:30 te ulaise, ulai kena Bihar laga manu tinjon tai khan la gari te jaise. To jai kena tai khan la ghor pora loi kena ahise. Ani kena bacha ke yate medical khan sob kurisile, bacha te eku howa nai, bhal thakise. Acha, moi kiba hudibole mon thaka toh, tai thik Bihar kineka jaise, manu tai ke loi jaise na, tai hi train te buhi ne jai ne, aru manu tai ke Bihar te tai ke kina paise? Etu tai tuition 5 baji te ami punchaise, 6 te lobole ja time te, tai 6 hobole 10 minute te tai tuition pora ulai kena tai direct station te jai kena bohise. To ki nimite bohise koa to tai la matha to bishi bikhaise koise, aru bomi kuri ase, tai eku najane, ghor jai ase na kote jai kena bohi ase, tai enika bacha to koise. Aru tate jai kena vomit kuri ase, matha bikhai ase. Etu Bihari manu khan to poriyal to sob takhan busti ja to, kun laga bacha ase, naam ki ase koise. Tai pora ami la bacha to eku koa nai tai khan ke, to tai khan pura morom lagi kena eni dawai khan bi dise koise, aru tai khan la seat te bohai kena loi kena jaise. Sob family, ama, baba, bacha, tai khan sob ek sath ami la bacha ke bi loi kena jaise. Aru tai khan la hath te to chutu mobile ase, keypad mobile, eku najane. Tate jai kena, busti te jai kena, ek din rakhi kena, next din te takhan laga kokai laga na uncle laga maiki ekta to dangor mobile pora dangor mobile te news sa time te apni khan la channel la etu na news tu tai pai kena ami ke call kurise. To call kora tu ami bacha lobole jaise. Ja tu bacha tu bohi thakise, kandi thakise to. Kandi kena, "Mami," janise, moi ke chinise, "Mami, ghor te loi kena joldi jabi na," eneka koise to. Etu manu khan bi bishi bhal manu khan thakise, tai khan ke bishi khushi ase. Police khan bi bishi dukh kurise, moi nimite aru apni khan bi kurise, aru etu Bihar laga manu khan bi. Etu sob ke bi khushi ase, ami la bacha pa nimite sob ke bi dhanyabad di ase na. Acha. To apni etu tahan tu tate train station te bacha ke paine bacha ke loi jai jais na? Acha, to itu ase tahan itu. "Kun ase tumi? Tumi la naam ki ase?" koise. Bacha to eku nokoi to. To nokua to, to tai khan to etiya chari dibole morom paise. Etu para tai khan para loi kena jaise eta. Acha. To itu thakishe, itu bacha to tate railway station te ina thakia homoi tate Bihar pra family ekta kun Bihar te jai ase, tahan tai ke log pai kene eneka tai ke bi, aru tai matha bikha toh bishi dukh pai kene ena puke bi kura, vomit khan bi kuri kena, etu family ra tai ke dawai di kena tai ke etu Bihar loi ja la ase koishe. Aru tate ra tahan bi mohan la etu news channel te video toh dikhi kena jani kena call kuria la ase, number tate video te display kura la dikhi ne call kuria la ase. To apni khan jai kene bacha ke pa homoi etu Sangmai Tola laga utu din tai la photo dikhai na ase. Etu ase tai la photo toh, utu video te bi thakibo tai la photo toh. To tai ke pa toh tai la condition toh kina thakishe? Tai la condition toh bhal hi thakishe, bhal means ekdom kapra khan bi letra metra lagai kena bishi na, bishi dukh para thakishe tai na. Tai khan bi dukh manu ase, tai ke loi kena rakhise hoile bi tai la kapra khan toh change kuri kena tai khan pura chutu mutu kapra kini kena lagabole dise. To dukh nisna letra metra khan bohi thakise. Aru apni khan laga tate para khobor ahise koile police khan para tai etu manu laga number tu track kuri kena Bihar koile bi Bihar laga bi bhitor te ki ekta ki bosti koi kena ase o. Katara na Katkara ki koi kena enika jaga para paise to bhitor te. Tai etu khobor jania piche te kun kun jaise koa? Ami jaise aro police yate laga ma'am khan jaise duijon. Aro tate Bihar laga manu tinjon jaise. To ami khan sob manu choijon jaise to. To Bihar la etu tinjon tu kun khan ase apni loi ja to? Etu khan tu Bihar la etu khan tu ki neta ase koise o. Enika pata nai, takhan bi yate kiba kam nimite aha ase. Aha tu etu takhan police khan jana pehchana ase bola. To takhan la gari te moikhan sob ma'am moikhan ek saath jaise. To itu thakishe mohan yate Sangmai Tola laga story Bihar pra tai ke pa aro koa nishina train station tare ena thakia homoi Bihar pra family ekjon kun ja ase tai ke pai kena tai ke tare loi jai ne thakishe aro eneka video dikhia piche te hi jani kena call kurine tai la amma aro itu women police station pra duita maiki duita police personnels ke pathai ne tahan mili kena ja la ase koishe aro tai pra koa nishina specially itu thanks dia toh Bihar pra tai ke call kura khan aro itu tinjon tai lo te ja aro itu women police station pra itu duijon tai lo ja khan sob ke bi tai la amma pra thanks diwole la ase aro itya Sangmai Tola bi rest kuri ase aro tai la amma pra itu Hornbill TV ke matia toh specially eneka thanks society te kun kun help kurishe tahan ke thanks diwo nimite matia la ekta ase. Mohan aro ahia din khan te hoile bi enia cases khan hoile bi aro cover kurine thakibo aro updates khan hoile bi di kene jai thakibo. Itya karne iman hobo, moi reporter Kekhrie Senyo ke ho with camera person Joy Watch for Hornbill TV. Itya karne imani ase aro sai thakibi Hornbill TV.